tegelikult ta tahtis maksta. Aga nii kui need kuradi tellijad said teada, tõmbasid kõik kraanid kinni. Täna tulid järjest meilid onju. Ütlesin sinna, et kuradi kõik kogu see rahaliigend on stopp onju. Ja reedaks palume kurat selgitust. Kirjaliku selgitust. See ei nii kiirelt ka. Popst! Første gang, jeg skal op.